Kɛn luɔ̱k ti ti thɛ, kɛn luɔ̱k ti tha̱a̱rɛ, ɛ laŋ pi̱w col ɛ duɔ̱ɔ̱p puɔth ɛ cɛ car cua jäl ba̱ny ji̱i̱dɛ. Cikɛ ba̱ny ti ba̱ny kɛ ba̱ny nyɔk. Ŋu tuɔɔk kä jɛn clinic ɛmɛn tämɛ. Oh, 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 oh. Garɛ mi caŋ mi ci ni ruacɛ ni. Doctor ɛmɛ bɛ guil ɛn tämɛ. Bɛ yik guil ɛn tämɛ, bɛ guil ɛn tämɛ, bɛ yik la̱r mi cɛ kɛ no̱ŋ ɛ tɛ kɔn. Doctor, malɛ. Mal mi gɔaa. Ɛn bä bi go̱r tëë caŋ i̱ ka thi̱n walɛ thilɛ kɛ. Tin kiɛn kɛ ji̱n ŋa? Cikɛ pa ruec gu. Cualɛ kɛ tra. Ku ŋa̱cnɛ cualɛ kɛ tra. Ci kɔn lat inɛ. Ɛŋu mɔ cikɛ kɛ ciöt ɛmɔ, short form, kɛ cual kɛ tramadol? Doctor, jäl na kɛ tam kɛɛl. Lam min ca lar, lam mi cua liŋ ni jɛ. Ba ko bäkɛ bä naŋ ɛn ŋun kɛ. Cä gɔaa ruac ɛmɔ tramni ca kä ŋuɔk ɛ kumɛ. Wa ci yɛn mi̱th näk kɛn yɛ bä. Te kumɛ cɛ ben ɔ la ben a käp ben nɛy thi̱n ruac ɛmɔ. Ci nɛy kɛ bi luäŋ kɛ thömni. Kä doctor, mɛn ji̱n cakɛ dee moc kɛ short form mi ko cakɛ cɔl i̱ tra, mi cikɛ cɔl i̱ tram ɔn däm. A jɛn kok la wiɛ kɔk kɛ muc thɔŋ mi. Ko cakɛ bi kulɛ ŋa̱c. Ɛn tämɛ ji̱n a cu business cu yɛr. Gaatku cu yio̱o̱kiɛn cukɛ yɛr. A jɛn ɣöö mi ka thi̱n ŋun kɛ. Ɛŋu naŋ ji̱ kumɛ thi̱n a? Ɛ nyɔk nɛy mi muɔ̱n nɛy. Muɔ̱n nɛy, muɔ̱n ji̱n. Ma ji̱n go̱o̱n yio̱w, thil dɔ̱diɛn go̱o̱ri, nɛy go̱o̱n nɛy kɛ kɛn tɔ̱tɔ̱. A jɛn ɣöö bikɛ nööŋ, bi nɛy moc kɛ yio̱w, bikɛ nööŋ nɛy, bi nɛy moc kɛ yio̱w. Cu business cu yɛr. Mëë kɔn kulɛ yiath piny. Cɛ gɔaa ci raan ci wut cɛ bi dɔ̱diɛn lɛ la cɛ bi dɔ kä ci kɔn agree ni ɣöö bi nööŋ, bi kɛ nööŋ kɛn wal. Jɛn ɣöö kɛn tramadol te lat tɔ te guic ɣöö ca pen kumɛ ŋun kɛ bi nɛy kɛ ɣöö tɔ̱ ŋäcni tɔ̱ɔ̱diɛn. A ben kɛn ba. Ca lo̱k kumɛ cɛ lo̱k amäni ɛn bä cɛn go̱r kɛ riɛk. Wer ben kɛ mi guici kiɛ wer ben kɛ mi kutɛ guici. Kɛn ca jɛn. Ɛn bi lɛ jek mi ci pen ni kä. Jɛn nɔ ci naan ni kɛn tämɛ. Kɔ kä ti tëë kɛn kun ilɛ tɛkɔ. Kukɛ lo̱ pen kɛ ŋu, ji̱n ŋu pen rɔɔd yio̱w.